Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу Амаамын ааӡарҭа Аԥсныҟа имҩахыҵуа аԥсшьаҩцәа ибзианы ирдыруеит. Ҳәынҭқарраҿы акарантин иадҳәалаз аԥкрақәа аларҵәара анрымаз аамҭазы Амаамын ааӡарҭа аусура аанкылан. Есышықәса лаҵарамза 1 инаркны аҭааҩцәа рзы иаартызҭгьы, сынтәа иара аусура акыр ихьшәаны иалагеит. Нанҳәа 2 инаркны зусура хацнаркыз Амаамын ааӡарҭаҿы иахьатәи аамҭазы иаҭаахьеит 56-ҩык аԥсшьаҩцәа. Амаамын ааӡарҭа анапхгара ражәақәа рыла, аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара амаҷхара амҩа иақәдырӡуа аамҭа ауп изыхҟьо. Аҟәа ақалақь аҟынтәи Амаамын ааӡарҭа аҟынӡа ахалара бжьаратәла 30 минуҭ уадхалоит. Иара убри аамҭагьы аԥсшьаҩцәа рзы даараӡа ирацәоуп ҳәа азгәалҭоит аекскурсиа аҟәша аиҳабы Альдона Салаҟаиаԥҳа. Гхас иҳамоу уажәы нас изымаауа агәыԥқәа, иара афирмақәа аиҳабацәа ирҳәо ала, шәымҩа ҟаҵаҵа. Аамҭа рцәагоит иара мардуанла ихалаӡом. Машьынала ихалаӡом, амашьына дуқәа, автобусқәа зхалаӡом, ҳамҩа цәгьоуп, ижәбоит, нас шәанхалазгьы ижәбоит. Убри азы машьынала ишхалаӡом. Ихало амашьынақәа, абарҭ аспринтерқәа хәыҷқәа, нас 15, 20 рҟынӡа зҭало амашьынақәа. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы аҭааҩцәа амаамынқәа акрырҿаҵара азин рымамзар, Аԥснытәи Амаамын ааӡарҭаҟны уи азы аӡәгьы мап рцәикуам. Аибашьра ашьҭахь иаҳзыцәгьан, ҳаргьы иаҳзацлон ҳара ҳбиуџьет, иҳамаз азхаӡомызт нас акрырҿаҵара. Уажәы аҭагылазаашьа ыҟаӡам, уажәы гәаҟра ыҟаӡам иахьазы, аха уажәы иаҳа шоуҵас абас рхыԥхьаӡара иацаҳҵарц ҳҭахуп. Аԥсшьаҩцәа рыҩныҵҟа иҟоуп Амаамын ааӡарҭахь раԥхьаӡа акәны имҩахыҵызгьы. Очень нравится. Вы впервые в обезьяньем питомнике? Да. Больше всего, может, какая-нибудь обезьянка понравилась? Малыши нам нравятся. Решили приехать в питомник первый раз, посмотреть. Дети уже второй раз. Какие впечатления у вас? Никакие. Обезьянки хорошие. Но хотелось, конечно, больше, наверное, выделять денег для содержания. Ҳәарада, ҳа ҳнықалақь аҩныҵҟа ирацәоуп узҭааша, иубаша аҭыԥ ԥшӡарақәа. Аҟәа ақалақь ахаҿра гәылзырҭәаауа акы акәны иҟоуп аботаникатә баҳча. Есышықәса уи иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рацәаҩызҭгьы, сынтәа идыру амзызқәа ирыхҟьаны, макьаназы аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷҩуп. Аботаникатә баҳча ахьӡ аԥша Кавказ аҳәаақәа ирҭыҵуеит. Араҟа аҵиаа лыԥшаахқәа даара ирацәоуп. Адунеи аҿы ицәырҵыз ачымазара иахҟьаны, ҳтәылаҿгьы иалагалаз аԥкрақәа инарықәыршәаны, аботаникатә баҳча аусура аанкылан. Ԥхынгәы анҵәамҭазы Урыстәылантәи ҳтәыла иаҭааны иҟаз агәаҭаратә гәыԥ иҟарҵаз алкаақәа рыла ауаа арахь рымҩахыҵра шәарҭара аҵам, аха убри аан аҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа хшыҩзышьҭра рыҭалатәуп ҳәа азгәарҭеит. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аадыртижьҭеи аботаникатә баҳчахь имҩахыҵыз 50-ҩык роуп. Риҵа уа ишырацәоу уа Шәачантә ҽнак иааны ицоит. Ҽнак иааны Аҟәа шамахамзар ҳәа иаамбаӡацт. Избанзар, Шәачагьы уа адендропарк ыҟоуп, уа аботаникатә баҳча ыҟоуп. Ҽнак иааӡом. Ара Аҟәа зыԥсы зшьо роуп. Насгьы абри Пицунда анҭәлак, аԥсшьацәа анырацәахалак, нас екскурсиақәа ҟалоит. Макьана уахь ауаа маҷуп азыҳәа, арахьгьы даара имаҷуп. Ҵыԥх аботаникатә баҳча гәыԥ рацәала иаҭаауазҭгьы, иахьазы агәыԥқәа рҿы ауаа рхыԥхьаӡара маҷуп. Абхазии в четвёртый раз. Какие у вас впечатления, что на вас здесь произвело? Очень понравилось. Вообще растения такие необычные, в одном месте собраны, очень понравились. Растения, ну, я не знаю, мне кажется, оно каждое по-своему замечательное, интересное, потому что всё-таки у нас в России таких нет растений. Они как бы не растут в свободном пользовании так, чтобы вот приходить гулять по таким вот местам красивым. Аботаникатә баҳчеи амаамынқәа рааӡарҭеи аусзуҩцәа аҭагылазаашьа еиӷьхап ҳәа агәыӷра рымоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.